Hello bayarok, bahai tong bai, kha khayo kaham nongnai hinwi. Bayarok, norok to gas cylinder nukha na, tai jotoni nogo no gas cylinder mamwi songjago. Tai o gas cylinder no nukya ba siniya kebo kwrwi na. Phiya ba bayarok, o chwng mamwi songmani gas cylinder ni color tamni bai kwchak ba red color bai mang swnamjak. Norok saimaya khe saimano bagwi o video no puila ni simi paithak jora nai tongdi. Video no chengna swkang kaisa koimung, norok o channel no subscribe khlai khe subscribe khlai bell icon no chena tabukdi, mo hai teibo kwtal kwtal video naina bagwi. Bayarok, agini jorao mamwi songna bagwi buphang bisi use khaijak kugo. Phiya ba tabukni jorao bo bol baino mamwi songjago, haiphano agini sai teisa kom wngkha. Tamoni hinkhe jorani logi logi technology bo bikas wngmani bagwi bororok mo hai gas naitugwi karikha. Kom produson tai jora kom baino aram khe mamwi song manai jat. Tai bayarok o gas ongkhorwi mamwi songnani kwlaibo wngkha. Bayarok, tabukni jorao joto jagano gas bai mamwi songmani nukjago. O LPG gas use khai chamani wngkha jora tai kosto bo kom wngo o gas bai mamwi songmani bagwi. Oboni bagwino LPG gas bai mamwi songnani bagwi borokrok chajago. Hinkhe bayarok, gas cylinder ni rong tamni bai kwchak wng? Deso kwbangma LPG gas company tongo. Tamni bagwi kwchak color bai mang gas cylinder no swnamjak? O gas cylinder no nukhaino kwbangma borokni bwkhao no swngmung phaina. Hinkhe bayarok, LPG gas no kwchak color bai swnammani karon wngkha. Karon number one, kwchak color wngkha bipodni songket, mane hamyani songket. Bayarok, norok to saimano mamwi songmani gas cylinder ni bisingo LPG gas tongo hinwi. Bayarok, LPG gas chwngno mamwi songna bagwi chubao. Phiya ba bipodni se komya, tamni hinkhe LPG gas datino hor nangnani tei chwngnani kwlai, aboni bagwino LPG gas no naikolwi bebohar khaina nango. Number two, tei kisa karon wngkha LPG gas cylinder no sinina bagwi. Bayarok, norok to nukha na kwbangma gas cylinder ni color no juda juda khe swnamjago. Norok nukha na oxygen gas ni cylinder no khai fur color bai swnamjago. Carbon dioxide ni cylinder no khe grey color bai swnamjago. Mo hai kwbangma gas cylinder no tongo, borokno jotono juda juda khai color bai swnamjago. Chwng bayarok cylinder ni color nukhaino bisingo tam gas dajak tong chwng saiman thango. Hinkhe abo hai kheno LPG gas no bo red color ba kwchak color bai swnamjago. Tamoni hinkhe kwbangma gas cylinder ni bisingo phano LPG gas no mokolo kwlai sini manani bagwi. Hinkhe bayarok, norok saiman khana LPG gas cylinder ni color no tamni bagwi kwchak color bai swnamjak. Hinkhe bayarok, noni bwkhao swngmung tongkhe comment khai sadi, mo hai teibo kwtal kwtal video naina bagwi channel no like, share, subscribe khaina ta pokdi. Hinkhe bayarok, noni screen o tei kainwi video abo belai naithok, click khai naina ta pokdi.